Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zibá Dutiya Kagoré Uzi Cóu zibá mari félaiyé, tóija uggúa zibá mari félaiyé, belinot foriyóre, belin báñgiyóre fori. Ítarare loiyóre kiccú hotá. Ana cínguri mottor théngore túngore enguri beha goríyore diyóre ya, hone, Min Aung Hlaing loi, Min Aung Hlaingor beçi loi, ítara beggún hoçé giyé de, tóijar eçé giyé, ítara uggúa militarir bútore mane de uggúa bottór asé. Tóijar eçé giyé, ana cínguri mottor. Tóijar eçé zai, tóijare hoódde, "Ó sera do fera, ó sera do fera, añí ana cínguri félaiyí, añí ekká tor hañsé aiccí de." Yá taré fuñzer. Tóile tor hañsé aiccí de kiyólla? Duwalla, ana cínguri félaiyí de añí. Tóu uite tóija hoódde, "Cíngori dóine." Hoódde cínguri félaiyí. Tóu félailé ar eçé kittú aiccós? Eçé aá kiyá fore? Cíngori félaiyós de none, ziyán goríbar asé yían gorí félaiyós de none. Tóu gorí félaiyós de óile tottí de eçé ar aá noforer. Tor morzi óigiyoi. Noó goros de yá aití honókkan ham óito. Yá tor morzi óigiyoi. Eçé ar hoó noforer. Eçé aáiyo noforer. Tóile tóija yían hoónor zoriya Min Aung Hlaingor dilot mazé fattór maijjé banaiyé. Giyé de ebadot goittó, tóijare kissú fuñzibó kiyá? Íte óiye de buddír pancong, buddí de de. Íte óiye de buddí de de. Tóile taré ekká fuñzibó. Tók de íte fuñzibar hotá félaiyóre, uite añár zottór juab diyé, héddur mazé baágo. Neiliyóre aigiyói roiyé. Ana cínguri mottor. Militeri zibá mari félaiyé ehón, Dutiya Kagoré Uzi Cóu. Cóu ín hoódde íte. Hotodin age hítare yían ham yíanot logiyé de. Yár age hon accíl? Kyaw Soe hoódde íte accíl. Cainar raza accíl de yála, Kyaw Soe hoódde hítare félai diyé de. Aung San Suu Kyi re dase Cainar razar átottú loi Aung San Suu Kyi r átor mazé enguri zukiyóre hollaré niúraiyóre dedde, diyar mazé dase félai diyé de. Í ham íbattú ítare ekkuare nelai diyé de, tui bicí bútore góillós goi. Militeri nizor rul félai bútore góli nofaré. Baade tor boc furai giyói, tui za, kar nái yó gor goi, zira goi. Bála, en hoi taré hamottú félai diyé. Dutiya Uzi Cóu ze asé ítare. Te ítare eçé loi zai diyé. Ana zettót cíng goijjé. Cóu ín hoódde ítattú baáre yó sapothar bicí, decór bútore sapothar bicí. Íte uggúa dui lombórot mazé asé en hoilé. Ítar raçú boóut dhoóñr. Toi híte de asé, hóde ana cíng nogoris. Haré hoiyé de, Min Aung Hlaingoré hoiyé de ki, hóde ana cíng nogoris, ana cíng gorónor zoriya dec bicí duré fori zaiyum boi añára. Ana cíng nogoris. Tui palimentor mazé gosái di féla ódde, tui ogultí zaiyóre búçot tíya goi. Hoóñtte, búçor age. Kiyá militerir bútore ana cíng goríbou de yían ítara búçor age lotá hoói fare. Bekkúne ítara mocara goijjé, goijjá. Ana cíng goríbou de yían. Kiyólla? Ana cíng goríyoré, kúb goríyoré háibou de. Hone, Min Aung Hlainge. E háitta háibou de, kúb goríyoré ana cíng gorí. Te yían zettó ítara hoói faijjé, hóde kúb nogoris, okultí zaiyóre tui átottú zaigói, hamottú lami zagói, lamiyóre tui giyar mazé tíyagói. Búçot elekcónot tíyagói, híntu ógoi. Añára toré sáñt diyum. Tóile Min Aung Hlaing hoódde, toré aññí duthiya uzicóu banaiyí de, kaguri uzicóu banaiyí de, cúkkurbar cúkkurbare dui juwá dó no, tui añár hotá no manor. Aññí hoóidde kiyá nohoór, tui ar dóilla añáre mocara dór. Tóile thóijjare honnanolla maijjé, uánolla. Ana tín goijjí kín gorí félaiyés né hodé félaiyé. Tóile óiye tui eçé kittú aiccós abbar. Eddur hoiyé dé bana, dhoóñr maincóre eto bicí dhoóñr gorí hotá hoó noforé. Gura-guri hátor hoilé óile ham ói zagói. Itare hoódde ki tui, ite hoiyé dé, Só Win hoódde ki tui ana tín nogoris, tui ham eri di, tui búçot tíyagói. Kiyá? Hítarar guccí berador ókkol baáre asé. Hítarare sopót goróinna ókkol baáre asé, baáror decór mazé asé. Sopót goróinna iíne hotá iín. E sulat kebó fattír gila tuñí honnát accíla Nur bái? Hoilé, hítarare sopót goróinna ókkol baár kúla asé. Baáror decór mazé ítara hotá iín neeladde. Kiyá? Hotá híinoré ítara rekóding gorí rakí nofaré. Tarár zaga mozin tará raké dé hoçé, baár decót. Ar uggúa maincóre buzáiyoré, apna manúic uggúare buzáiyoré. Decór bútotte baár decót mazé sistem goríyoré tará hotá iín raké. Í hotá iín neeli aiccé dé yáya. Yíanolla bóli Só Win hoódde ítareyó mari félaiyé. Yá uite yián hoiyé dé yíanolla bóli uitareyó mari félaiyé. Fúrai giyói. Íte bóle nozar. Duthiya kaguri uzicóu ze asé, íte bóle nouçér pelinot. Ítar honó ham nái dé éçe. Ekkán kiyang bañdíbo. Toi héçe modot goróinna ókkolor zorurot asé. Kiyangor mazé modot goríbo hone, nogoríbo hone. Toi zará zará modot goríbo, ítara ítara zar. Kompánir manúic, ítarar militeri átor bútoror manúic. Di feçá di ino honnín, ítattí basi, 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 pelin bóriyóre ekkore fuça di féla de íte. Militeri adot endilla diba. Toi ekkán kiyang bañdíbo, hítara éçe zadde. Kiyang yíanor mazé modot goríbolla. Só Win hoódde éçe añár honó ham nái, aññí kiyólla zaiyum? Sikiuriti asé. Sikiuriti olaye itará goríbo, itará fóñti zaibó. Itará fóñti longsure ar ítara de asé ziyán pelin ziyán loi zar, híyano tarár pelin, militeri pelin. 2019 loi tará sorodde yíanor mazé. Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan der. Fojor azan der dua eçé. Toi en hoilé híyano tarár pelin. Tarár pelinor mazé, tarár pelin fúçi zon goi en hoódde, yían hítara Bormá sorkare pablikor sombotti ól bicí luksan no fán. Tarár ginor bútore guli uzan mazé di ítare gola di asté gorí fúçai de de. Toi decóre luthíbolla buliyóre ítattu yían akéri mouka accíl. Yían akéri mouka. Duniyar baár kúle ziín kompáni ókkol asé, decór mazé de Upain Limited hoódde yían kompáni éçe 1400, 1300 óibo, 280 uán hoówa kompáni asé, iín beggún tarár. Decór bútore asé de militerir. Toi yá baár kúlor gíno maincé dóri félaiyé, decór átor gín taráttu dóri féla noforénne, dóriyóre ze zikká fare ikká zaibói diri. Ebbere ankarib héndilla héndillar bútore tará soledde ehón. Ítarar hálot soledde. Te cis híinoré buzíbolla buliyóre koumottú hoçé zaa foribó, ziyán hóboror bútore zaga ekkán especial asé, ziyánor zoriya fottín fúinte, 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 yían honó ebadot noó. Ze fúniba, íte fúniba, nofúniba de ítar honó ekkán ki nái, zorurot noó. Allar mazé beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.